Ganti kondensor kulkas satu pintu. Oke teman-teman, kali ini saya ada kulkas satu pintu yang tidak bisa dingin, mesinnya nyala, lampunya juga nyala tapi tidak dingin. Sudah dicek kebocorannya di bagian pipa-pipa sambungannya dan di bagian evaporatornya aman, tidak ada kebocoran. Jadi kalau sudah seperti ini, yang bocor itu di bagian dalam, yaitu di bagian kondensornya, dan kondensor itu seperti ini bentuknya. Untuk ukuran kondensor kulkas satu pintu yaitu kondensor 10U. Jadi seperti ini cara pemasangannya.